Bo khe lai thanngnai 9 tarik ni, aboro wo chini takhu Asapara, khe tre khe jang Khakhomthai para. Khe bodei khe ye kau banglai ye, lau laya ba salai salaya khe ongmo dei khe ye. Tini khe achouhlai ye jang ni houhgra bai jang ni houhgra zagra khe pah bai milailai ye, achouhlai ha, milailaimo ni kau no salai ha, are ongmo poila nchi paithak jora nai tongnai. 15 tarik yo Khakhomthai bai, akhe Asapara ni chaiha rao no hingphi sna, kau banglai ye phaimo no, kau banglaimo no chung uchih ha khakchanglaimo ma, kauma salai ni hing ye chung bo chini Khakhomthai ni hamkhrai committee ni secretary no wo chung joto phailai mi sei. Ang khe ang ma saphi ha, Khakhomthai ni keha houhgra ong ye committee ni pho advisor hing no song tong ou. Abo dei no ang phai mi. Nrao brao joto no ma samo le, brao pho bosi khorpheh ba kaphai ha, Asapara ha rao pho. Ang khe jang chung le 50 bochor ni bosi se chung le lai ha. Abo dei no brao bosi khorpheh ba kalai pho chung brao bai kuha kuno balai tulai kroi, hehlaimo kroi, jamai jamai chung thanng phai khe no tonglaipai ou. Abo dei no taoh wo pho chung je sa dera lai ye kro dera onglai nang phi pho, buskang ni ba panda wo ang kauthai akchaih khe na no, aini bosi le bosi 75, 76 rani kaha. Ang khe chung thoipai pho, jana jana para le tongnai ba. Aro bai joto suba saba saptui no kchaih khe nang ou. Jamai jamai hamlai se nangmo joto rao no salai ye, bipod apod pho nangkhruhlai ye, joto kaham khe tonglai man baoh ye se, nrao joto takhu khuno le ang le kauthai sa ye makchaih ni kau se. Aro bai ye ang khe bo Khakhomthai ni life deacon. Ang Khakhomthai Hamkrai Committee ni secretary. Ong ye boro wo, tini yo joto nung Asapara ni houhgra zagra, khe chini Khakhomthai ni houhgra zagra joto no, o taohlai thanngnai 9 tarik ni je kauphi ni ghotona no tui ye, boro sisa kau banglaimo rio marung ye thanngmo, abo no tui ye sisa achouhlai ye, houhgra zagra bai milailai ye, boro hamlaima panda mari ha. Are mi tini chung boro wo achouhlai ye jointly achouhlai ye no chung kauma salai ha. Boro wo tini boro ni ching yo no chung decision lanai je boro wo ching yo khe jamai jamai thaohlai ma, je bo kautma no khusa ye jang pho ta sa thou, jang pho ta sa thou. Ma mi hing khe chung ging bai se joto sob kisu ongmo ba, khe jang pho no chini somriti pho no sakrao ha. Khe sakraomo no hai khe o ajang tre bo social media di khe nana rokom kau bai kho ha bo no, je tini haya chaya pho no bangma brouh sa ha. Himba ye je sanai to sa thanng ha, bo le chung pherao lamai ya ba. Arma buskang wo tre abo brang pho no abo dei khe kau rao ta sa thou. Hing khe jang chini je somriti bung pho no bo dei khe ye siso ya bo se ya khe bung pho no bo dei khe kau no, hotat khe ya khe ta sa thou. Are hing ye bo no pho no makchaih ou, khe jang no pho no makchaih ou. Hing khe boro ni ching yo no chung jang bai jang bai achouhlai ye no buskang lai ye boro wo le chini sahka wo khokchimo souhphai khe, sikhok mangkhok pho ong thou, tre tre pho ong thou, tini bulai tolai pho ong thou, balai tolai pho ong thou. Jeba souhphai pho chung achouhlai ye salaimo bai pailai man panda wo ne ang nrao joto no makchaih ou kau. Are bai ye chung tini bo, tini 15 tarik January, boro wo chung achouhlai ye je salaimo, boro no chung kaham khe ye mchilai ye chung boro ching ye lama kaham khe buskang hinang thanngmai no khe abo no se chung decision lalai nai ha. Bo se no kau sa ma le khakchang. Ang somiti mphang mo de, nang joto houhgra zagra no khakchangmo kauma mai yag ou. Mai sing khe thanngnai 9 tarik yo ang sayouh somriti chrai broi steh ha, ang mpha pho siruh ya abo kautma bung sa ye viral khe thanngmo. Ang abo kautma no jokhon khna phai ha sing khe, yakgu wo Abo kautma khna khe ang se no pho ma sa ha. Ang pha no pho the pho sungphi ya mani, ang se ba tma pho ta nungba bodei khe phi ja la hing ye. Are ong kha bung pho sa ha, apa ang pho kro thanng sei. Nung pha ongmo de ang maha choungslah ya khe saslah ya khe ong thanng ja mi. Hing ye sa khe, abo no chung thaohlai ye tong ha. Abo thaohlaimo dei no khe ye, ang khe ajang nani houhgra rao joto phaiphi ye, tini yo khe chung joto no mthalai man ba bandra wo hing ye brang phailaimo ye khakchangmo ni kautma no ang sai ma khnari mi se. Tma hing sing khe, kau sakro mi himba mkhuh bo rakhaoh khuimai ya. Ang khe tangkro mi himba biak no taingsao khuimai ya ba. Aro ye chung klau no bu sasao phi ya nai, bara no khe bu klau phi ya nai khe se chung khelai phi sna. Ang bo ye tini nching yo no social media wo kautma hai rao sakhouh ye tongnai tongnang sing khe, tini ajana de sakhouh tong khebu ajana houhgra rao no pho no mthaoh mai ha. Ang khe chini deing yo sakronai bai sakro ye jate jat sa tongnai tongnang sing khebu chini deing yo kheno chung pho hamkrai dei khe nai ye, bo kautma no te ta salai sdi, tini nching no chung hamlai ha, hingmo ni kautma no chung salai ha. Ang bo ye sihkhao dagai ni baoh bandra wo joint committee khe khaoh ye se, ajang ni haya bu brang naisao ye rom ba nai, chini haya bu chung rom phi yag nai khe, akhe se khelai sinai hing ye kautma no salai ye, ma msolaimo kautma se ong ha, nang joto no khakchangmo kauma sa ye no boro no ang pai ri ha. Skang the ro khakchangmo yaphai ou. Taoh wo chini ro achouh rempal takhu houhgra mma-mpha brao sa ha. Hamkrai committee ni dei bai khe bo laithanngnaima wo 9 tarik wo je video viral ong thanngmo ni kau no, viral khe naima ni mma-mpha pho no ro chini kchar wo tini yo achouh phai ou. Khe tini yo boro wo chung achouh kthumlai ye no laithanngmo je gonthona wo jater jat khe ye jang chini ching yo pho no, hing khe ajang brao ni ching yo pho no je gonthona ong ye, social media wo jater jat khe ksaih ye thanngmo ni kau no tui ye tini yo chung ro, Lokhipur wo achouh kthumlai ye, jang bai jang bai khe ye, jang chini para ni houhgra rao bai, hing khe ajang brao ni para ni houhgra rao bai khe ye chung tini yo achouh kthumlai ye bo kauma no kathaoh ri naima ni panda khe chung achouh kthumlai ha. Khe abo achouh kthumlaimo dei no tini yo chini Tma Somruti pho social media wo khoma saing ja ha. Khe abo dei no tini yo bini mma-mpha song pho no chung bai pal achouh soingphai ye je laithanngmo le laithanng ha, buskang ching yo chung kaham khe hing man bo panda wo nrao brao joto no sa ye khnarimo dei. Khe chung pho no tini yo boro achouh kthumlai ye, je laithanngmo le laithanng ha, buskang ching yo le tre bodei khe onglai ya, ong ni man bo panda khe ye chung achouh kthumlai ye kaukma chálaimo dei. Tini yo social media through wo khe ye joto no message ri mchumo bo se tini yo Asapara bai Khakhomthai para ni joto nai ye tongnai lugo proja khe tre kchal kchal pho nai ye tongnai joto lugo proja mma-mpha sahka wo kau kchai mchumo le bo se abo laithanngnaima ni je gonthona no tui ye chung ma salaimo kau tini yo no boro wo khakchangmo bai khe ye chung pailai ha, ong bo panda wo. Tini yo chung para committee ni deing yo khe ye phailai ja ye boro wo bo kautma no msoh naima ni bo panda wo khe ye ma phailai mi se, aro mi buskang rao wo pho bo kau no tui ye chung jati yo, jati thanng ha, mthui thanng ha, baithang thanng ha ongmo dei, bodei ma kau rao no tui ye tre buskang wo chung jater jat khe ye, rumor saih ri ya man khe ye chung tei naima ni bo panda khe ye chung social media wo jater jat khe salaimo klái le buskang bai buskang khe salai ye pailai maimo ha sing khe hamba ndo hing ye joto no pho no ma kchai mchu phi ja ou khe buskang rao wo pho jater jat khe ong ye thanngphi nang pho, tai chini committee pho no chung khathoih naima ni bo panda wo salai ha, joint committee chung khathoihlai ja ye kaham hamya wo jati thanng ha, baithang thanng ha ongmo dei, jephuh wo pho chung nangkhruhlai ye, khuba chru yakba chru khe hinglai naima ni bo panda wo khe ye tini yo chung ro achouh kthumlai se bo panda wo. Tini yo nai ye tongnai takhu rao joto rao sahka wo bo, chung tini yo hamlaimo ni kaukma no tui ye nang joto no ma se ri phi mi se hing le khakchang ha.